Irane keéngorí marer ba Iranoré kibábe marer ba Folostinot kibábe marer Yuhúdi óle, Lebanonot marer. Toh misail ek decóttu arek decót, teknoloji. Te ehón ARSA Rohingya millot 75 bosór jenosaid háiye de zati un najat faibolla Arkanor zomin ziyánor dohól gorí zalem Buddhist government Moge Rohingyare jenosaid goijjé. Zinis inóttu najat faibolla ARSA ze ekkán mehénot gorér, alhamdulillah, Allah pakor bicéc fozol o korom. Toh ín pucida ham, zebábe gorér, zeddúr gorér, alhamdulillah. Ar onora bibinno decót kilo kal gorír, zattú zeén mone hoó héen gorír, aññí yó goijjí, onora yó gorór, aró bibinno bái bondú ókkole gorér. Illa hedayotor torof zaiyóre kissú báiyain de mukhlesana juhud gorér, alhamdulillah. Ebábei gorón dorhar. Tai mecál yián diyum de ze uggúa kuwat ba ek fúça ek fúça faní zonnattún fori foriyóre dhoóñr uggúa hoiya ó, kuwa ó, faní aste aste zaat táke, zari sari ó. Yá yó zominot ziyán ekkán mehénot soler, alhamdulillah. Dui zon, fañs zon, 10 zon, 20 zon, aste aste ebábe goitté goitté manúic zomi zomiyóre aste aste aibó, alhamdulillah. Toh zinis ín kúlakuli bábe social midiyat dahá foré de zinis ín ó. Ín lilla lewu zehíla mehénot goróinna óle gorér. Ar saturfaci ducmon, ek saidottú zalem Buddhist government, Mog bagi, ar Rohingya millotor bibinno organization, fosadi, ene tene bibinno zamela, ar añára onora bonoinna no. Tóile báiyain zará mehénot gorér, ítarar video wagaira ín aní tarare nicándehi gorón, haró nati, haró futi, hoóikka táke, ki goré, Arkanor hon zagat, hozon asé, luwa longkor ki asé, baittá ne lamba, faribó ne no faribó, ítarar kuwot cokti, ín tin biyagin zinis ín social midiyat aníyore dahón uggúa partir yián bekufi. Toh añárar bái Abu Ismail íbattú zehánot zendilla aiccé, íba yó arek zagat, íbattú no foros, añárattú no foros, tamam báiyain, tamam báiyain zará asé, biyagunottún foros ekkán ham ziyán asé, yíanottú añára biyagun gafel ói táki. Gafel ói táki baade zará bari gór eri diyóre, math moidanot nizor jannan wokfo gorí zominot laimmé, biyagune tarár biruddé kilokal gorá cúru goijjé. Otoso añár loi foros, onorár loi foros, zará kilokal gorér, biruddé awaz der, tarár loi foros. Híssú no lor. Hotá no buzó ze, mukhalefot gorér. Otoso biyagunolla foros. E foros ham yián adai goríbo tók, híssa loibo tók. Aró kilokal goré, kilokal goróinna ítara kilokal no gorí zodi biyagune híssa loi felaito, foros ham zar zargán tattú adai gorá foribó de, Allar hañsé juab diya foribó de, Allar hóuf hóciyar loi. Tóile zinis yián mozbut óito. Yiánore ek to mozbut goittó dibolló tarattú mon nái, ar ek to yiánor birodita gorér. Tóile manúiccúnor ki hoó za córiyotor bacá, aññí no hoiyúm. Allah pak tamam báiyaindóre buzíyore amol goríbar toufik douk. Ar ín social midiyat ane de zinis no, zará mehénot zominor bútore gorér, dirgomiyadi mehénot ín, long time mehénot, 10 bosór, 5 bosór, 2 bosór, 8 bosór, zebábe fare, hékmotore apnai, cahe zalem Buddhist governmentor torfóttu louk, ya Mog bagire mari louk, ze honó koucóle, zin kuwot cokti asé, ya nizera banai louk, ya baáttu kini louk, ya gonimot hásil louk, hotá no buzó ze. Zinis ínore baba aste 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 teknoloji zomana to, aste aste ín hásil gorí baade muthur juab óibo incállah. Te hísafe zinis ín social midiyat aniyore, ducmon zará, ítara ekkán mafi fare fániri, ítara hozon asé, lamba ne baittá, fua houwa, eçe asé dun manúic hoddúr, kum capital ki, elmi salahiyot ki, brainor capital ki, damagi halot hondilla, ítarar elmi salahiyot ki, hozon hoikka, lamba hozon, baittá hozon, eçe cíkkito hozon, ocíkkito hozon, kibábe kontrol gorer, hon zagat guraguri, tamam otor zinis ín ducmon ólor nozorot saf no fán goríyore, einbábe pucida toror mehénot goríba, goríyore, cómoi suzuge muthur juab doinna dibo, incállah. Ar onorar ham óilde ekkán foros ham, zubane, kirdare, hame, feele, kiyaye, fucáye, jane, male. Yián support don, yián añárar ham. Ebong nize sócorile moidanot házir on. Nize sócorile 3.5 hát body ziyán asé, yián loi sócorile moidanot házir on. Allah pakor koman yián. E koman yiánottú añára dure zai baade kilokal gorá cúru gorí di, kiyó zalem Buddhist government or torof di. Hotá no buzó, duniyar sanskriti berai diccí dé. Yahud nasarar lo ziín asé, kanun, iín tine berai dóri baade, to añára onorar demagot, mostiskot, akolot iín fit ói giyói dé. Tóile ei gumrahiyotot añára furi beggún andáror moiddé asuri dikká dikká. Ziyán foros ham yiánottu añára beggún gafil ói baade ekzon arekzon loi hoóra hoóri. Hotá no buzó ze, tóile zalem Buddhist government or ódode help goijjé fán, Mog bagire help goijjé fán. Tarár loi dustiyana goijjé fán. Aposor jong aposor hoziya duwa, ekzon arekzon loi mu maramari, douradouri, gutaguti, lekaleki, ducmoni, yián no goríyore suf tákile onora beggún nejat faiba, incállah. Beggúne foros hammanot hissá loi felo. Arkanor uttore, doine, fuge, focime, ebong dece bidece zedún mozlum asó, beggún yiánot hissá loi, buk zada uthi ducmonire kinare rakí, nizore nize bekuf mone gorí baade tabi óiyore, beggúne héya diyore zinis yiánore mozbut goró. 10 bosór, 5 bosór, 20 bosór mehénot goró, incállah muthóri juab diba, onora di fariba zalem ólore. Ke 75 bosór genocide goijjé, tóile onora ehón dóitto dóro yián nai, tiyai de sai yián nai, cuni cuni basi basi yore. Ar nomaz, dua, zikir, azkar, telawot, iín uddú fúañre rakíyore, hotá no buzí zindigir guná hotá maf sai, beggúnore zuri zogói, incállah, Allah waile gorére muthór juab di fariba tamam hozrat ól. Ar basa basa bái bondú ól, zara hedayot, zara dilot Allah pak zarare kobul goijjé, hedayot óiye endilla manúic ól beggúnore hissá loi, de íba Allah waile goráile to tara jonnotor hókdar bonibo, nizor jan wokf goijjé, wokf goríbo. Arek to moidanot mehénot ziyán asé, yián jari sari óibo, incállah, Allah waile goráile. Allah pak tamam bái engori buzí. Sob somoi eki rokom no táke, manúcor boyos ónor fúañre fúañre. Akol, giyan, elom, helom iín Allar dan. Tái onora tamam aza hozrat ól zara asó Rohingya social media beggúnore prai somoi hétab gorí táki, aziya yó kissú hétab goittám sair, ta óiye de bái bái bugz adawoti ducmoni, zubane, zubane, hame, zinis iínottún dure táa foribó. Ar hamor dara honikiyór hásé añí bugz adawoti ducmoni loi pec no zai de, endilla gorí añárattú solon dorhar. Arekkán óiye de zubane rakzak gorí pec no zonna. Zoto beci hom matiba, suf tákiba, nejator torof foóñsi fariba, incállah, summa incállah. Ar prai hékmotor hotá social mediat hoó no za. Ar hono hono suale mukoddaror juabó social mediat diya no za. Hon sual ín gorá za, ya hon juab ín diya za. Ín ze somosto aza hozrat ól bái bondú ól buzá fora goríyore ziín social mediat hoó za ín hoó, ya ziín no hoó fore ín no hoó. Aziya kissú clip bát laimmé ya hoyek din age. Añárar bái ziba Saudi Arobottún kissú hotá hoiyé, bicéc goríyore ARSA kissú video loi pec aibolla, fañs zon ók, 10 zon ók, 20 zon ók, 50 zon ók, ba bar bar zuún age dahá giyé de ínor video, nuwa gorí 100 zon, 50 zon, en ten gorí kissú hotá hoiyé. Endilla video donor moiddé ki hóti ki lab? Ín zodi calculate gorí añára onora sai dóite gele duniyar technology. Ehón onora dekór, Irane hoddúr durot illa, macállah, ho házar mail, ho có mail missile maredde, zinis ín onora dekór. Ar fura duniyai Yahud Nasara zara asé, itara Muslim ummar birudde. Tóile ar endilla Yahud Nasarar fokkó ói, tagutor fokkó óiyore, beca beci intelligent zara asé, itara asé. Nosa duniyar zominot khilafa kaim ók. To zinis yíanor prai birodí, zodiyo añára onora beggún musolmanor feçottú óiyi, kolma foijjí, Nomás fore ya no fore, zikir gore ya no gore, telawot gore ya no gore, din dormo mane ya no mane, tobe musolmanor feçottú óiye. Toi duniyar rosom zin zendilla soli aiyér, ze ze sohbotot boro óiye, ze sañskritir uore boro óiye, manúic íba yíanor uore daim kaim táito saá. Tóile duniyar ei hala kalcar zin asé, hala kalcar, Yahud Nasarar sañskriti, ín añáráre gras goijjé. Añárar lebas, añárar solafira, añárar demak, añárar soc fikir, nozoriyat, ar endilla kanun, lo, ain, ziníc ín. Tobe Muslim ummar oitijjo ziyán asíl, Kuran ar Sunna, ziníc ínottún añáráre gafil goijjé. Yá añára nizerao gafil óiyi. Kiyá? Yahud Nasara enbábe mehénot goijjé dé, añárar gór gór, somazot, rashtriyo bábe, samazik bábe, ar añárar demak mostisko ziín asé, ínoré dulai gorí, rastro kómota óite cúru gorí fottíkkán ziníc añárattún hári loi félaiyé. Tóile añára añdárot fori giyí goi. Iín cúdu Ruáingga no, tamam duniyar hálot ek dhoilla. Ehón añí mul mouzur uore zair, kilip bicí lamba ói zaibo de, tolla baiththá gorí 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 hoekkán kilip onorar muúntu hétab goittám sair.